Hep kırmızı ışıklar hep. Tehlike olur. Nerede? Kamera var. Oo, indireyim mi? O zaman indirdim. Şöyle yandan çekeyim. Hiç olmaz. Tamam şöyle şuradan böyle. Şöyle alttan çekiyorum. Biraz direksiyon biraz yol. Motor kullandığınız belli. Aynen öyle. Bakın video şey yaparsak çekecek. Hani böyle tutulursa falan. En az 3 tane kamera lazım. Hatta 4 tane. Bir tane böyle yolu gösterecek. Bir tane seni gösterecek. Bir tane yanları gösterecek. Türkiye arkadaşlar, yurt dışındaki gibi arabaların arasından böyle vızır vızır geçilmiyor. Her an biri kapısını açabilir, sizi devirebilir. Sonra welcome to Bağcılar dersiniz. Gel üstümüze gel dayı gel. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir trafiktir? Bu trafikte araba mı kullanılır? Hangisi? Ben salladılar. Herhalde kamerayı gördü, ona el sallıyor. Meşhur olacak, fenomen olacak. İnternette bakın. Hayır. Hoppa ve yine kırmızı ışık. Lanet olası İstanbul trafiği. Aha bir motorcu. Bir motorcu dükkanı daha gördük ama kamera net göstermiyor. Bağcılar Kirazlı'dayız. Motor her an istop edebilir. Bağcılar Soğanlıymış.
seni de çektim. He? Arkadan motor geliyordu, dedim nedir acaba? Scooter PCX 150. aradan kaçıyor bak o. Tabii ufacık tefecik kaçar tabii. cbf150 arkamızda taksi bizi zorluyor. Evet, Passat bizi geçti. Onu bırak, taksi bile bizi geçti. Ne bakıyorsun kardeş?